Hã manɔ nye ŋu ɖe. Amenɔ megbe fɔ dogba na ame lo, danye fɔ makpɔ, ye ku gbe hã nenema wonɔnɔ ge lo. Alele danye fɔ makpɔ, ye ku ge nenema wonɔnɔ ge. Ɖevi ame le esi o, nu katã sɔ hã mele ye ŋu ɖe. Amenɔ megbe fɔ dogba na ame la, danye fɔ makpɔ, ye ku gbe hã nenema wonɔnɔ ge. Alele danye fɔ makpɔ, ku nye gbe hã nenema wonɔnɔ ge lo. Ɖevi ame le esi o, nu katã sɔ hã mele ye ŋu ɖe. Amenɔ megbe fɔ dogba na ame la, danye fɔ makpɔ, ye ku gbe hã nenema wonɔnɔ ge. O, wogblɔ be miabe dɔ adze ye. Miabe dɔ adze ye ɖe, ɖokpe miadzi dumegãwo adze. O, wogblɔ be miabe dɔ adze ye. Miabe dɔ adze ye ɖe, ɖokpe miadzi dumegãwo adze. Alele, danye fɔ makpɔ, nye gbe nenema wonɔnɔ ge lo. Evi ame ɖe esi o, nu katã sɔ ame nenye ŋu ɖe. Amenɔ megbe fɔ dogba na ame le danye fɔ makpɔ, nye ku gbe nenema. Yo miaƒe nukpɔlawo, miaƒe nyaselawo, medo egbe tɔxɛ na mi kɔ va Eʋenyigba TV dzi. Akpe be miegakpɔtɔ le ɖeka wɔm kple mí le miaƒe wɔnawo me, le miaƒe zɔzɔwo me, le miaƒe nukpɔmɔwo dzi. Akpe. Egbea, míagalé ŋku ɖe nya tɔxɛ aɖewo ŋu eye meka ɖe edzi be ɣesiaɣia enya tɔxɛwo li elabe Mawu ŋutɔa mekɔ naneke kɔ yra alo kɔ da ɖe bebeme ne eviawo o. Tagbea, Rev. George Fiam Markins si ke nye Osɔfogã ne Betiada Chapel Ministry International ya gale zi me kpem. Ta ne miakpɔa, ɣesiaɣi kloe mía kple ko nɔna zi me ale be míekɔna Mawu ƒe nyawo kɔ vana miaƒe mɔwo dzi. Kɔna Mawu ƒe nyawo akɔ va miaƒe nukpɔmɔwo dzi. Nyateƒe Mawu matso ŋku awɔ naneke dzro o. Hafi Mawu awɔ nanea, susu aɖe tae. Hafi Mawu awɔ nanea, ɖoɖo aɖe tae. Eye le ɣesiaɣi mea, Mawu ele nu yeyewo wɔm. Ne meɖo dzi oa, ye wòɖo ame aɖe dzia, ɖewomahiã tɔwòa anɔ ŋdi me, ŋdɔ me. Ɖewomahiã ame aɖe tɔa eva ŋdi me ye ame aɖe tɔ hã eva ŋdɔ me. Gake ame aɖe hã tɔa anɔ fianyi me. Ame sia ame tɔa mate anɔ ɣeyiɣi ɖeka dzi o. Tagba mía míaƒe wɔna yi ke míegada ɖe tomea enye zɔzɔ ɖe Mawu ƒe ɖoɖowo dzi. Le English gbe mea, be walking in the plans of God. Ye nye míaƒe tometianya yi ke míegada ɖe anyi egbea. Ɖewomahiã anye nɔvi aɖe ƒe didi be yease gɔme tsitotsito be ame aɖe zɔzɔm ɖe Mawu ƒe ɖoɖowo dzi, Mawu ƒe wɔnawo dzi, alo Mawu ƒe kekeli la me. Nu ka koe nye zɔzɔ le Mawu ƒe ɖoɖowo dzi? Nɔvi aɖe, mègatso le woƒe nukpɔmɔ gbɔ o. Míele live le Facebook, míele live le YouTube, eye míegale live le míaƒe nukpɔmɔ dzi. Ta dze agbagba nàka asi nɔvi aɖe ŋu, nàka afɔ nɔvi aɖe be Eʋenyigba TV-a, nya ke míeda ɖe tomea nye nyateƒea alo nyateƒe la, the truth. Egbea ele edzi le ɣeyiɣia me. Rev. Woe zɔ va Eʋenyigba TV dzi. Yoo, nɔvinye, akpe nɔ leke? Akpe. Leke ƒea kɔ yi? Míedze ƒea gɔme. Eƒea be ɣeyiɣia egadzodzom. Abe ŋkeke kpui aɖewo nye ya to ŋu dzo yina. Leke enuwo kɔ yi me? Míwo nye osɔfo gãwo le. O Mawu ta míele edzi vivivi eye míexɔ se be ƒe 2026 a enu nyuiwo kɔ ge vɛ. Míexɔ se be Mawu ƒe yayra ava ame geɖewo dzi eye emɔ nyuiwo hã aʋu na ame geɖe si ke zɔ le Mawu ƒe mɔ dzi kple Mawu ƒe aɖaŋuɖoɖowo dzia, ƒe ya anye ƒe nyui na wo. Ok. Akpe nukpɔlawo, nyaselawo, miesi. Ame yi ke azɔ ɖe Mawu ƒe se kple eƒe ɖoɖowo dzia, ke eƒe ya awɔ nyuie na mi. Ta nɔvi ne èdi be ƒe ya newɔ nyuie na ye afi sia afi ke nèle le mía kpɔm le to ɖom mía, ke dze agbagba ne nàzɔ ɖe Mawu ƒe se kple eƒe ɖoɖowo dzi. Xexemea eƒe awɔ nyuie ne nye gakple wò. Nye ame zɔzɔ ge ɖe Mawu ƒe se kple eƒe ɖoɖowo dzi elabena medi be eƒea newɔ nyuie nam. Akpe. Rev. Ne wobe zɔzɔ ɖe Mawu ƒe mɔwo dzi, walking in the plans of God, nu kae nye zɔzɔ ɖe Mawu ƒe mɔwo dzi? Me kae wòle be wòazɔ ɖe Mawu ƒe mɔwo dzi? Edze be ame aɖe, eɖewomahi osɔfo ko nazɔ ɖe Mawu ƒe sewo dzi alo xɔsetɔ alo Kristotɔwo ko nazɔ ɖe Mawu ƒe sewo dzia? Kpuie ko magblɔ be Mawu ƒe emɔwo alo Mawu ƒe nuɖoɖoa le xexe ya me meku ɖe sɔfowo ɖeɖe dzi o gake eku ɖe amegbetɔ ɖeshiaɖe dzi. Elabe xexe ya mea ɖeko le abe hospital ene eye menye ame sia ame si ke le hospital dɔ wɔma ye nye ɖɔkta o. Menye ame sia ame si ke le hospital ye nye nurse o. Menye ame sia ame si ke le hospital ye nye lab scientist o. Gake wo katã emɔ ɖe li si ke wodze be woazɔ si ke be edɔwɔwɔ le hospital na ayi nyuie. Ta ne ekpɔea in the hospital environment rules wo li eye regulations aɖewo li si ke be ne Enye dɔwɔla le afi ma eye nèda wò dzia, egblẽna nu eye menye nu wotsɔna lightly o because ame aɖe ƒe agbe ate ŋu abu ele numɔwɔwɔ me. Ta kpuie koa, xexea me ɖeko le abe hospital ene eye ne amegbetɔ aɖe mezɔ le Mawu ƒe mɔ dzi oa, Mawu ƒe aɖaŋuɖoɖo, Mawu ƒe sewo dzi oa, ate ŋu ana nu gbe, nu geɖe nagblẽ, ate ŋu ana ame aɖewo hã nanɔ fu kpem si ke be medze be woakpe fu le agbe me o. Gake le agbetɔ ƒe to mas, tonumasemase ta, ana ame geɖe nanɔ fu kpem eye míabu be Mawu meli o, evɔ menye Mawue fu ɖem na mí o, ke Ke boŋ gbetɔ si ke le mía domi, si ke gbe be yemazɔ le Mawu ƒe mɔ dzi oa, ye na amewo fu kpem. Ta ne míebe Mawu ƒe mɔa alo míazɔ le Mawu ƒe mɔ dzi ya, ɖeko míegbɔgblɔm be edze be amegbetɔ ɖe sia ɖe, ne enye sɔfo o, menye sɔfo o, edze be nàzɔ le mɔ si ke dzi wòdze be ame sia ame nazɔ bena ŋutifafa nava na ame sia ame. Ok. Gake nye ƒe biabia nye be, Aleke mawɔ, aleke nɔvi aɖe awɔ anya be emɔ ya zɔm yelea, nyateƒe yele Mawu ƒe mɔ dzi zɔma? Ɖewohĩ dzeside aɖe anɔ anyi ne nɔvia nakpɔ alo ame aɖe akpɔ ade dzesi ato afɔ afɔ dzi na nɔvia be o nɔvinye emɔ ya zɔm nèlea, mele Mawu ƒe mɔwo dzi o, ele Mawu ƒe mɔwo dzi. Ta dzeside aɖe lia? Gbã ne mítsɔe be mele afi aɖe si ke be nane va na ewò eye menya be nu ma ewòe wòdze na, ewòe wòdze be míako nua na eye meko nu ma na ɖokuinye alo meko nu ma na ame bubu si ke enye melɔ̃a, menye mɔ Mawu ƒe mɔe ma o. Yevuwo yɔna nu ma be covetousness, eko nu yie nye ame aɖe tɔ, exɔe le amea si, kɔkɔm na ɖokuiwò alo ekɔm na ame bubu. Ta ame maɖe ƒe yayra xɔxɔ, maɖe ƒe nufifi alo aɖe afɔ ɖe si ke be wòaɖe fu na ame aɖe, agblẽ nu le ame aɖe ƒe agbe me, ana ame aɖe nakpe fu le agbe mea, menye Mawu ƒe mɔe wònye o. Ta ne ame aɖe azɔli aɖe zɔm si ke mítsɔe be aɖe fu na ame aɖe, azɔli ma menye Mawu ƒe azɔli zɔzɔ o. Enu meli fũu fififi le eme, nu gbegblẽ le eme, alakpadada ɖe ame dzi le eme, amebeble le eme. Abe ale megblɔe gbã va yia, ame aɖe ƒe nu menye tɔwò nàxɔe. Eye meva lé ŋku ɖe nane ŋuti, mistake ma most often akpɔ ge be xɔsetɔwo kura wowɔnɛ. Eye mitsɔe be Mawu ƒe amenuveve ma, Mawu ʋu mɔ na ame va le office aɖe. Eye office ma ega aɖe va si ke be wòdze be míakɔ akɔ tu mítsɔe be hospital, akɔ tu school, akɔ wɔ emɔ lɔri mɔ na amewo nate ŋu a move from one point to the other comfortably. Gake mefi ga ma kɔ enrich ɖokuinye eye meva church va ɖe asi ɖim be Mawu yram. Menye Mawu ƒe yayrae ma fififie ma. When you walk in the directions of this kind of lifestyle, you are not walking on the path of God. Now, to walk on the path of God, you first need to know God. Edze be nànye Mawu eye edze be nànye nu ye Mawu dzi eye nu ye Mawu medzina o. Edze be nàgatsɔ anye nu yi te Mawu wɔ o kɔ va xexea me. Ne Mawu meda asi ɖe edzi be no dzi ma ɖeke oa, mu ate ŋu adzi ama o. Ta ne Mawu lɔ̃ be no dzi wò, whether wodzi wò le ehiã ka me alo wodzi wò le ga me alo wodzi wò le fukpekpe me alo ale wodzi wòa, ne Mawu meha plan na wòa, wodzi go. Hafi Mawu nana woadzi wòa, plan yi wò ye le shi na wòa, plan na enye plan si ke be edze be ewò nava trɔ family ma ƒe destiny. Ese gɔme ɖe? Because there might be a family that had never seen breakthroughs, had never seen the glory of God, had never seen success. Okay, you can find a family, the entire family, you may not find somebody that has even seen 10,000 cedis before. Ta Mawu ƒe substitution a ɖo la abe football ƒoƒo ene. Mawue nye coach a, ele megbe familia ƒe activities wo kpɔm, alea family wo bɔl la ƒomee. Ye wokpɔ be awo alea family ya yi Mawu ava kpe fu. Gake mado Mawuli ɖa, mado Akosua ɖa, mado Evelyn ɖa, mado Esther ɖa, mado Daniel ɖa. Na Daniel nava change narrative ta Mawu ƒe mɔa ye nye be woa woa nava do familia menye gatɔ ƒe family oa, edze be woa nava ava change formation a, a change situation a bena family ma ƒe destiny a natrɔ le ewò time. Gake ne wò hã va eye mezɔ le Mawu ƒe mɔ dzi o ye neva pick familia ƒe way of life si ke na wo fu kpem ye wò hã neva dze agbenɔnɔ abe wowo enea, ke wò hã eva fail. So at the end of the day, that team is going to lose the match, not because the coach is not helping, not because the coach is not doing the right substitution, not because the coach is not guiding them, but because when the players get to the pitch, they refuse to do what the coach is doing and they do what they want to do. Okay. Akpe Reverend. Le woƒe nuƒoƒo me alo woƒe nunyameɖeɖe gɔmea, egblɔ be ewɔ kpɔɖeŋu aɖe. Ta medi be afi ma me nekɔ nyuie be mitsɔe be nane nye ame aɖe tɔ ye nu ma va ɖo gbɔnye ye wòle be ma akɔe ne ŋutɔa. Nɔma ye nye Akosua tɔ alo Kɔdzo Kofi tɔ ye metsɔe kɔ wɔ tɔnye. Ne mekpɔ be nu hiã nam paa eya ta metsɔe ɖa. Etsɔtsɔ ɖee etohehe aɖe hã li nama elabe ne mehiã nam o. Medze be ma atsɔe o ɖe. Ele makɔe ne ŋutɔa? Míehiã na nu geɖe. Amegbetɔ ɖe sia ɖe hiã na nu geɖe. Gake at a point in time, nu ya míehiã na be amewo nanya be ele mía si ta koe. Menye be etrɔna naneke le míaƒe agbe ŋuti o. Mitsɔe be medzi be matu dziƒoxɔ gã. Mehiã nam hafi o. Gake be amegbetɔwo nakpɔe eye woabum because egbea viwoa, nu ma wokpɔna hafi buna ame. Ta bena amegbetɔwo nakpɔm akpɔ be o, ame ya xɔ gã le esi loo, ame ya eŋu gã le esi loo. Nu mawo ta ye na míedzina be míawɔ nu mawo wòanye mía tɔ. Gake ɖo hiã fia, míete ŋu teƒewo katã mlɔ ge o. Teƒe vi aɖe ko míemlɔna. Ese gɔme ɖi. Ta ne teƒe le asiwò eye nàmlɔ, eye nɔviwò teƒe mele esi wòamlɔ o, eye Mawu mɔ ʋum ne nɔviwòa be yi hã nakpɔ teƒe aɖe ta ɖo, ye wɔwɔa nèva kpɔe kɔ kpe ɖe ɖokuiwò tɔ ŋuti be yedzi be ye tɔa nagalolo awu alea wòle ɖe, menye nu vɔ̃e ma? Ese gɔme ɖi. Ehiã na wò gake ɖe wòhiã paa? Wɔwɔ ele xɔ me, nɔviwoa le goto. Ke ɖe malɔ̃ be nɔviwo hã ƒe yayra si ke wòdze be wòasu shia, wòasu shi hã nadzo tso goto akpo xɔ age ɖe emea? You see, I say this all the time that the suffering of this earth is not because God is not kind enough, merciful enough, loving enough, but because men have been wicked and men are so ungodly. That's a gomade. And men have come to the point where we encourage those who do the wrong thing and then praise them just because we like them, we love them. They are family members, they have money, they are influential, they are publicly loved by a lot of people. So because we want the acceptance of those people, we want the recognitions of those people, even though they are wrong, we still praise them. But at the end of the day, they steal from us and we are the ones suffering. Is that walking in the path of God? Are you supposed to support the wrong thing as a son of God, a daughter of God? If you really want to progress, if you really want to be blessed, must you steal? Now, let me read something in the book of Psalm, chapter 1, the verse 1 to 4. The scripture says, Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and, he, and his law does he meditate upon day and night. And he shall be like a tree planted by the river, the rivers of water, that, that bringeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and, and whatsoever he doeth shall prosper. So you see, if you walk in the path of God, you are like a tree planted by the waterside. You will bear fruit in your season, you blossom. But if you choose to abandon the ways of God and go your way, you suffer. So the question is this: Are you suffering? Are you going through so much afflictions? Are you going through so much challenges? Is your community lacking everything you need? Is your family struggling? Are people dying with minor diseases, minor problems that are not supposed to lead to death? Now, if these things are happening around you and in your communities, what is God saying? Mawu gbɔgblɔm be ɖe mega support meyiwo na enua yi edzi edzi yim o. Just because wo, wo, they are converting the thing that is supposed to be for everybody, enriching themselves, and all of you are suffering. Whether they are your uncles, they are your aunties, your, they are your fathers, they are your mothers, no matter who they are, even if they are your pastors, you are not supposed to support them. Now, let me come to the church. Nyateƒe the church could make this world a wonderful place to live in if the leaders of the church, the pastors, and the elders of the church walk in the path of God. Why am I saying so? Economically, the money that passes through the church weekly is huge. Very, very huge. It's huge. Yeah. So the greatest business that runs and gathers money quickly in last sums within weeks is the church. So imagine if the church does not drop those money in the bank for unbelievers to use to enrich themselves. But the church invests in farmlands, produce food. Imagine if the church builds top class hospitals for church members, for believers. And the nurses, the doctors, the lab scientists, and all the people there, Mawu vɔvɔ̃ le wo me si ke be ne va woléna be na wo abe Mawu vi ene ɖe, who would die in the hospital? Unless it is the person's time. So the church has the capability to change the narrative, but will the church do it? Again, security. Nigeria, one more the churches, what Christians who. But could the church change that? Yes. How would they change it? Not church about your change situation, man. It's simple. Lift up a security system that protects believers. Whether they be Christians, Hindus, Muslims, whatever, as long as they believe in the Lord God Almighty and believe in the Lord Jesus Christ, believe in the Holy Spirit, and they believe in the resurrection power of Christ, what is it that makes them unbelievers? Le akpa ma godzia, mekpɔ be Fulaniawo sɔgbɔ wu Kristotɔwo abe Nigeria ƒe nya gblɔm nèlea. Mekpɔ be wo sɔgbɔ wu Kristotɔwo elabe Nigeria dua katã ŋutɔa, Fulaniwo sɔgbɔ wu Kristotɔwo. Ta security, a set up security anɔ bɔbɔe nenema. Okay, let's look at it from this angle. Small fire. Small fire. When the fire operates in the way that God wants that fire to work, edzo vi aɖe ate ŋu burn the whole forest. So it's not about size. It's about what you're doing. Living a life that even most of those people would want to emulate. Live exemplary lives. Zɔ azɔli si ke be ame aɖe nakpɔ adzi be yeazɔ kpli wò alo asrɔ̃ wò azɔli zɔzɔ wò. Eye ne ame ɖeka kpɔe ye wòsrɔ̃e, vevelia kpɔe srɔ̃e, tɔtɔlia kpɔe srɔ̃e kaka nakpɔ ko fia ne le ame sia ame ƒe agbenɔnɔ dze trɔtrɔ. Ame aɖeke meyi kpɔ ge ɖe ayi be meyina ame nyuiwo go. Nanewo li ne wɔwɔm si ke be mele Mawu ƒe emɔ dzi o ta ame mawo kpɔm abe yewoƒe problem ene. Ese gɔme ɖe? Okay. Ta ne wokpɔm abe woƒe problem a, as long as wole concerned that they are getting rid of a problem. Aka nye metso nya le nu o. Kpɔ be ame aɖewo hã lia atia le woƒe dzime, woƒe nuwɔna, woƒe zɔzɔ. Wotɔ nye nya be enyui wɔm. Gake menye ame sia ame ate axɔ wò ade eme oa? Because xexe ya me va zu xexe me si ke be nu vɔ̃ va sugbɔ. Ta ne ame nyui aɖe dze nu nyui wɔwɔ ame geɖe bu be ɖe wòbua wɔm woxɔ dzi se o. They believe you are pretending. You see, sin has so covered the earth so much that people see righteousness as pretense. People see holiness as pretense. People see, that is why a Christian that is practicing the Christian faith, walking in the directions of God, people literally refer to them as fake, because a fake Christian, you see, they see you as a pretentious person, right? But if they begin to see the manifestations of the Holy Spirit, where people are supposed to be healed, they are getting healed. Fi wòdze be ame aɖe nakpɔ agbe le wokpɔ agbe me ame aɖe kpɔ hiã na yayra aɖe wo yayra kpɔm alo ne ge ɖe society aɖe and the moment you arrive nu sia nu trɔtrɔm me sia me kpɔkpɔm be Mawu yiwo yram enuwo yiyim na amewo nyuie ɖe ke ame aɖe agblɔ nya vɔ̃ɖi atso ŋutiwòa. They may not believe you from the beginning, but if you bear the right fruit over time, they will get to know you are genuine. It will take time because those who preceded you are mado wova gblẽ teƒe hafi neva ɖo. Gake ne míaɖo ŋku edzi alo míate ŋku emea, even Yesu kura ya yɔme xexeame katã kloe le egbea, Yesu nu ke meva wɔ o. Yatɔ kura wòaɖu nu kura meti kpɔ ɣeyiɣi alo vovo na eƒe ɖokui ne wòayi nuɖu vɔ. Gake amewo ƒe kuxi alo amewo ƒe problem woa, ya sɔŋ ko kɔ da ɖe eƒe ɖokui dzi. Gake le xexeme katã me kura hã, menye ame nyui le ame geɖe gbɔ. Ame yawo ke ŋu nɔ kpekpem ɖo kristotɔwoa, woe nye ame yi ke Yesu nye ame vɔ̃ɖi le woƒe gbɔ. Woe nye ame yi ke ne wodzra Yesu abe Judas yi ke ne ɖuna nu kple Yesu nye gadzikpɔla kristotɔ ye nye ame ya kura ne edzra Yesu. Mabia lo ne futɔ ɖeke metso aƒea me o ɖe, anɔ easy be futɔ natso goto ava gblẽ nu le aƒe me. Mele bɔbɔe ya o gake. Ta ite me be ɖe ne mí zɔ le Mawu ƒe mɔ dzia, kuxi mawo katã madzɔ. Ese gɔme ɖe? Ne nye mezɔ nyuie eye mezɔ kple ame nyuiwo, Bible be blessed are those who do not sit with the ungodly or walk in the ways of the ungodly. That if you don't walk in the ways of the ungodly, or you don't sit in the council or walk in the council of the scornful, okay, would you have evil people around you? The problem is that we are having bad people around us. We are gathering people that do not have the fear of God. All they know is survival. They are in a survival mood. And betraying you once it brings bread to their table is survival. Harming you once it brings bread to their table is survival. The people no longer see the value of morality. The people no longer see the value of holiness. They don't see the value of integrity. That is why your daughters these days can go naked on social media as long as it brings some dollars and they survive. It's survival mode now. That because the people are in a survival mode, whatever you say that speaks against that makes you an enemy. They are suffering. They want to survive. The church can help solve the problem, but the church is doing nothing about it. You are coming from the church and you are condemning them in their survival field. You are not a friend, you are an enemy. Yenye problem and you're facing. So I'm saying, buddy, the church has moji church viwo mage ɖe xexea me ava nɔ xexea me nu wɔm anɔ bubum o. Eye ne church viwo wo nu nyui wɔm ma ke xexea me viwo akpɔe asrɔ̃e. Edze be wòadze gɔme tso afi aɖe gake unfortunately ya fi yi wòdze be wòadze gɔme tso afi ma fififi boŋ dze gɔme tsoe. Sɔfoa dzi be yeafia amewo. Elder dzi be yeafia amewo. Even offering ya koraa míedzɔdzɔm ame aɖe ɖe fim. Ese gɔme ɖe. Okay. Eye offering ava le church bank account me. Unbelievers loan kpɔm. Ame aɖe dzesi ame gã aɖe egama kɔm na amea without interest. Okay. Ese gɔme ɖe. Institution aɖe lia ame aɖewo benefit na tso institution ƒe game eye moxena interest o. Gake church vi yi ge ava xɔ gamea interest asugbɔ. Ta church viwo mete ŋu na woayi ŋgɔ le agbe me o. Wova trɔ zu kluvi na xexea me tɔ si ke míexɔ ga va da ɖe woƒe bank. Mabia ate ŋu ayɔ bank ɖeka pɛ si ke nye Christians woƒe banka. Oh, woli sɔŋ, nye mate ŋu ayɔ ɖeka o gake woli sɔŋ ya. Awo menye be Christians wo dɔ wɔm le o. Mitsɔ be church aʋu bank. Okay. Nye mate anya ɖeka ayɔ ya o. There's individuals si ke yɔna ɖokui wo ɖokui be Christians who have private banks, right? Private sector banks woli. Nye me ge ɖe eme ale o ta. Oh, okay. Yeah. So even individuals understand the money language and they have banks and they have people banking with them, saving big sums of money with them, and they are using those money to do a lot of things that is making them richer. Okay, so individuals are making it, and the church body does not have a bank. Okay, now we've seen chemical weapons, more chemical weapons from all over the world. Ukraine, maybe Ukraine, Russia threatening North Korea is threatening with it. China is threatening with it. America is bullying people with it. And it could be by one mad person, a cho, atwacho, who avatar first chemical weapon, get a most of the people are off. Now, Micheba Miela Church, ye mi saba confusion aɖe dzɔ eye wobe yewoada nu ma ɖi. Church aɖe teƒe aɖe li eye wo save nuɖuɖu, wo save tsi eye wo prepare be ne wodzɔ nenema amewo nasi le church age ɖo si ke be ne nua va land a maɖo wo gbɔa. Awo so you see, church ŋutɔ koraa mele ready to take up the responsibilities and to walk in the way that God wants us to walk. As a Okay. So we ourselves are failing God. And because we are failing God, in the course of míaƒe failure, mi xexeametɔwo empower because ega ya mi xɔxɔm ne mía viwo si kura na mi gakɔm na xexeametɔwo eye woganu se kpɔm ɖe edzi mɔ eye mía viwo, mía srɔ̃wo, mía nɔviwo wotrɔ zu kotɔ alo hiãtɔwo. So míawoe nye xexeame ƒe problem. Okay. And we turn around and make it look as if God is not hearing our prayer. Okay. But our problems are just because we have become the princes of Persia. Bible be ye Daniel do gbe ɖa Mawu da asi gbeɖoɖoɖa ƒe nuɖoɖo ŋuti that very day gake there was a prince of Persia. Prince of Persia ma menye gbɔgbɔ, ame geɖe bu be gbɔgbɔe, menye gbɔgbɔe o. At the time a Daniel was within the Persian Empire. Ese gɔme ɖe? And the Persian Empire had princes. It was one of those princes that resisted the blessings because the blessings of God cannot come spiritually. It has to come through a man. Okay. But there must be a man of authority that that person, that thing would have to Okay. go through. That man of authority, ye nye the prince of Persia. Si Okay. ke be melɔ̃ o. Okay. Eʋe akpe. Abe akpa yi ko dzia, míegbɔna nu ƒo ge akɔ ku ɖe ŋu le gbe aɖe gbe. Eye ɖewo mahĩ ate anye yi tsɔ alo míaƒe next sitting a. Hã gake le woƒe nugɔmeɖeɖe alo nufiafia mea, egblɔ be alo equote scripture ene be yayra nye ame yi si ke mezɔ le nuvɔ̃wɔlawo ƒe afɔdome o alo afi yi ke nuvɔ̃wɔlawo nɔna menɔna woƒe nɔƒe o. Gake eƒe mɔkpɔkpɔ, eƒe nuwɔna katã anɔ Mawu me. Ƒe se dzi, sewo dzi. Mawu ƒe sewo dzi. Yeah. Kple eƒe nuwɔna katã anye yayra. Nufia be ame si ke nye ame kɔkɔe ya koe ate ŋu azɔ ɖe Mawu ƒe sewo dzi vavã alo azɔ ɖe Mawu ƒe ɖoɖowo dzia? Based on scripture la, Ao. elabe míaƒe nya ke me dzrom míele nye zɔzɔ ɖe Mawu ƒe sewo dzi alo ƒe ɖoɖowo dzi, walking in the plans of God. Nye nye magblɔ koe nye be menye ame kɔkɔewoe zɔna ɖe Mawu ƒe mɔ dzi o. Okay. Mawu ƒe mɔ dzi zɔzɔ yi nana ame trɔ zuna ame kɔkɔe. Oh, okay. Ese gɔme ɖe? Okay. Ta ame sia ame si ke zɔna ɖe Mawu ƒe mɔ dzia, ye trɔna zuna ame kɔkɔe. Okay. Gake menye ame kɔkɔewo zɔna ɖe edzi o. Okay. Okay. So it's the process. It is the process that makes you a righteous man. Ta until amea dze Mawu ƒe mɔ dzi zɔzɔa, menye ame kɔkɔe o. Okay. Ate ŋu anye sɔfo, ate ŋu anye Hamevi. hamevi, ate ŋu anye ame sia ame. Gake ne mezɔ na le Mawu ƒe mɔ dzi o alo Mawu ƒe sewo dzi oa, menye ame kɔkɔe o. Okay. Ewɔe ma mafia nane. Maɖe nane dzɔ ɖe edzi kpata eye wonɔ gbe dom ɖa ɖe ta gake gbedodoɖa mewɔ dɔ o eye wòku. Ye wòkua, eviawo do dziku be ŋkata hafi yewodo gbe ɖa ŋu kekekeke eye wòkua, amea ku. Gake gbɔgbɔmea, amea menye ame dzadzɛ wònye o. Ewɔ nu vɔ̃ aɖe eye nu vɔ̃ ye wòwɔa, ame ya wɔ nua ɖe ŋutia, amea ye va ɖu dzoe. Ese gɔme ɖe? Okay. Now, me sia ame le ŋku ŋkunukpɔkpɔa, wokpɔna be edena church ɣesiaɣi. Ekɔna nu, wo kple amewo le fine. Gake underground-a, nu gbegblẽ ye wòwɔwɔ ma, eviawo menya o. Ke dze ame yiwo wòwɔ nua ɖe wo ŋutia, woawo ko nyana. Ese gɔme ɖe? Okay. Ta ne wo nya eƒe nya gblɔm kura because le outwardly ya e pretend na alo ewɔwɔm abe yemewɔna nu gbegblẽ o ta me sia ame be oh me ya menye nenema o le o ɖe nya gblɔm nèle menye nyateƒe wònye o gake le nyateƒe toto me nya ya amewo gbɔgblɔ ma amea wɔe. Okay. Ese gɔme ɖe? Ta because amea mete ŋu confess o ta ena be yewo ɖu dzoea mote ŋu break edzoɖuamea o because hafi xɔxɔ nava edze be nyateƒe toto nava. Okay. Amea mete ŋu confess o ta gbedodoɖa mewɔ dɔ o. Ame ku. Wobe ŋkata hafi Mawu mete ŋu xɔe o. Ne Mawu ɖo li ɖe, ŋkata hafi wodo gbe ɖa ŋu kekekekekea amea ku. Menye Mawue wu amea o, amea ŋutɔe wu eɖokui. Ese gɔme ɖe? Ma amewo mate ŋu adze si nu gbegblẽ ye míewɔwɔm le si. Efia be amea mezɔ ɖe Mawu ƒe Mezɔ ɖe Mawu ƒe mɔwo dzi o, Mawu ƒe ɖoɖowo dzi o. Ta wo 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 wobu fɔe alo wokplɔe yi se ese gbɔe eye ese gbɔa yiƒe nya meva dze o. Ta ye na tohehe ma hã hã va amea dzi. So you see, Ne mezɔ le Mawu ƒe mɔ dzi oa, ewɔe nye fukpela. Menye Mawue fukpe ge o. Megblɔna be, Ne Mawu be me, ne meɖe srɔ̃ ɖe, megavae wɔ ahasi o, eye ne eva wɔ ahasi, ne efɔ fu ɖe, mege fugbe, fukpe ge ewɔe. Especially ne meɖo evi dzidzi o. Eye ne ŋutsua melɔ̃ ƒo ɖevia alo asi mesẽ ne ŋutsua te ŋu akpe ɖe ŋutiwòa, ewɔe fu kpe ge. Ke mitsɔe be ye nèyi ahasiwɔwɔ ɖe ŋutsu alo nyɔnu ya ne be ya ya ne va de gbɔ alo wòde gbɔwòa, ne dɔléle wu ame aɖe le afi ma, meke dɔléle kpɔ ge, Mawue kpɔ ge alo ewò kpe ge. Wɔmea ne yi afi ma So at the end of the day, míawo míaƒe refusal to believe in God and walk on the path of God does not affect God in any way. It actually affects us because we become great when we walk in the path of God. Okay. Akpe mía míaƒe nukpɔlawo kple míaƒe nyaselawo. Kpe be miegale dzi le ɖeka wɔm kple mí le Eʋenyigba TV dzi le nyateƒea ƒe wɔnawo me, The Truth, nyateƒea. Yo, afi sia afi ke miele ɖe, míawo miate ŋu awɔ ɖeka kple mí. Míaƒe nɔmbawoe ma alo míaƒe kaƒomɔwo si ke nye WhatsApp numbers wo le screen-a dzi ye miekpɔkpɔm. Ta miate aɖo message na mí ne mía anya afi ke miele ne míwo katã mía age ɖe eme. Yo. Reverend, ke no fia be ame aɖe yi ke xexeame nuwo katã su esi, wòfia be ame ma tra ɖe Mawu ƒe mɔwo dzia? Xexeame nu sia nu sia nu le ame ma si. Ye koa, Mawu ƒe yayra ye nana ame trɔna zu kesinɔtɔ. Ne ame nye kotɔ hiãtɔa, mema ye wòdze be míabia be nu ka ta fi ne fu kpem. Ne nu ke ye mekpɔ nuɖuɖu naɖu o, enu ke mekpɔ teƒe nade ta ɖo o, enu ke agbo me yim nyuie oa, edze be míabia question because ame yiwo modze si Mawu o, molɔ̃ Mawu o kura, wote ŋu kpɔna ga. Ta wo me ye be yedze si Mawua, mete dɔ dɔ mete ŋu ge si ke be nabia Mawu be nefia ye mɔ ye Mawu mafia wò mɔ o. Ke dza ne Mawu ƒo nua meseni o. Ese gɔme ɖe? Because ame yi sena Mawu ƒe gbea, gatɔe wòtrɔna zuna. David gatɔe wòtrɔ zu. Solomon gatɔe wòtrɔ zu. Abraham gatɔe wòtrɔ zu. Ta ne check Bible me, ame sia ame si ke zɔ le Mawu ƒe mɔ dzia, etrɔ zu gatɔ. Ese gɔme ɖe? Ame aɖewo gblɔna be Yesu menye gatɔe Yesu nye o. Yesua accountant nɔ si. Gake ga mele esi o ɖe. Ao, accountant nɔ Yesu si. You can't employ an accountant if you are poor. The reason why Christ didn't have money is this. He gets the money all right because he was a carpenter as well. He gets the money all right, but he invests the money into the people. He didn't hoard the money. He invested them into the people. So his wealth became the people. No matter egba, he's the richest today because most believers today, especially pastors, are eating by the name of Christ. Okay. Reverend, akpe, medi be ma bia biabia ya, ye meka ɖe edzi be ate ŋu aɖe eme. Ke no fia be ame sia ame yi ke xexeme nuwo katã su esi, elabe ame aɖewo lia, wo add na zero alo they falsify account. Ye ma nègblɔ do ŋgɔ hã be ɖewomahiã nane va nɔvi aɖe gbɔ be nekɔe ne asi me si gake etsɔ nu ma kɔ de eƒe account me alo eƒoe de eƒe akpa dzi. Ko nua meɖo nɔvia gbɔ. Ko abe nene ƒe me mɔwo yi ke a falsify account ko. Xexeme nu sia nu su wo sia fia be Mawu ƒe yayra wònyea. Megblɔe va yi be xɔsetɔ geɖe wɔna nu ma. Eye woyɔnɛ be yayra. Ame aɖewo yɔnɛ be breakthrough. Eɖewo kura vana church va ɖina ɖase tso numɔwo ŋuti. Etrɔ zu normal way of life for ame geɖe le church aɖewo me geɖe si yɔna wo ɖokui be xɔsetɔwoa geɖe are guilty of this particular issue. But then let's look at it. Is that the way of God? No. So this is what happens in the end. You get it. You hoard it. Okay. But Solomon said something. Who knows whether the one that will inherit it after God has taken your life will be a wise man or a foolish man? So, at the end of it all, after you've packed it all down, deprived people, Okay. refuse to let other people also experience the blessings of God through the provisions that God has made that you have stolen. Okay. After you've deprived everyone and hoarded it to look important, Okay. to look like the richest, to look like the wisest, the smartest. At the end of the day, when God takes your life, Okay. strangers inherit it. Okay. It go back to the people, Okay. but you loses your soul. So Bible, but what shall it profit a man to gain the whole world and lose his soul? That's a Roman. Check around all the people you know who had money and they died. Okay. What is happening now? Okay. All right. So, Reverend, emedi be nu ya me ne kɔ. Abe egblɔe ya gake medi be me ne kɔ ɖewomahiã míaƒe nukpɔla aɖe edi be yease afia gɔme nyuie alo míaƒe nyasela aɖe edi be yease afia gɔme nyuie. Ke fifi laa le gbɔwòa, efia be ne ame aɖe yi ke agbeme naneke mele esi o, efia be mezɔzɔm le Mawu ƒe se kple eƒe ɖoɖowo dzi alo Mawu ƒe mɔwo dzi oa? That's just the truth. I feel now. Okay. Anytime you may face problem, Adam, Okay. you may do better. Ye after but do that, still problem a persist ma. Okay. You may blame na man cow. Okay. Ma ma you na do queen ma. Okay. Abie do queen ban Kenya ma wo mi o. Okay. Afoka wo dem ma la shika ba ma jeba ma de. Okay. No ka wo me ma la ma jeba ma wi o. Okay. Na ma hia na mi ala de leke wo jeba ma wi. Okay. Especially na mada kama liba yakpadan chiyo de leke wo jeba ma wi. Eye ma gana da dokunye ma check na dokunye. Eye ma ku mistake ya wo ma la ma correct name afia move. Okay. Now let me give you another scenario. Yesu yi ɖe teƒe aɖe si ke be ne wobe ne mawudɔla va wova shake na etsia, ame yi gena ɖe tsia me gbã kpɔna dɔyɔyɔ. Okay. Eye ŋutsu aɖe le afi ma for over 30 years. Eye Yesu yi afi ma se question na Yesu Yesu bi. Ebie be nɔvinye wò dɔléle ya ɖe dɔyɔyɔ ava. Okay. Edze be abe nyɔnu ya have the issue of blood, but if only I touch the hem of his garment, I'll be well. Ame aɖe ŋkugbagbatɔ aɖe be son of David, have mercy on me. That's how God So Okay. he also knew Christ. Christ was not a stranger among those people. Okay. So he knew Christ. Okay. So you couldn't shout to him. You couldn't go to touch the hem of his garment. So for years, Christ is around, but you are still in your problem. Okay. Now Christ came and asked you, would you be well? I mean, the smartest response is, if only you will. That's how God Okay. But what did he say? I don't have anybody that when they come to stir up the water will carry me and put you inside. Okay. We tend to think negatively. Eye miaƒe susu ɖe, ye nana mi trɔna zuna fukpelawo. Bible be as a man thinketh in his heart, so is he. Okay. Ale yi nèbuna le wò susu me, wò dzi me, ye nana nènɔna agbe alea nèle. Okay. Ta if na edzi be yeakpɔ change a, advice ke Bible ga now. Ebe be ye transformed by the renewing of your mind. Okay. Now, science about the universe responds more to your imaginations, your thought, than your words. Okay. Okay, these are scientific facts you can cross-check. About whether the universe responds more to our imaginations and our thought than our words. So what this means is that you are where you are because of the limitation of your mind. Okay. As I remember. So when you begin to change your mind, things will begin to fall in place for you. Okay. Na le teƒe aɖe ye teƒe opportunities aɖe kama le afi ma o. Okay. Eye nèle comfortable in that place negbe be yema move oa, efukpe ge. Okay. Alright, be egblɔ nya ɖe fifi le. Ke fia be menye be ame aɖe zɔzɔ ɖe Mawu ƒe sewo dzi gake mele aɖaŋu nyui alo susu nyui ɖem o, wòathink negative-a, efia be ate ŋu ana nene ƒe me ma anɔ fukpekpe me alo anɔ hiahiã me le eƒe nya me ɖeɖe gɔmea. Na wò susu menyo o. Woƒe susu me mekɔ. You are somebody who think negative. You are already emitting negative energies. Yeah. So even God wants you away from people who think positive because ne yi afi ma va ɖe fu na wo. Okay. So even God himself is against you moving. Okay. Because if you move, your negative energy will destroy things. Okay. That's a comedy. The universe will be against you because the universe knows that the energy you are emitting, that way you are Okay. That's a comedy. Now, people will be against you because they see your character. Because as you are thinking, you are going to live in that pattern and they are watching you. Okay. People are always watching us. Okay. Ta na mo kpɔ ŋutsu ya menyo kasia ame ɖe o kodzo ɛɛ afɔmali lia medzi be mayi fomali gbɔ ebe ee gayi o he afɔmali ya menyo he ava ɖe funa. That's a comedy. So Okay. your way of life, your thinking can also be the reason why so Okay. many bad things will happen. Okay. Mi le company aɖe me, mi le office aɖe eye time ɖe be woa lift ma ɖe, woa promote ma ɖe, ava da ɖe office aɖe. Eye wohiã na ame si ke be ne woyi afi ma enye team player, enye ame si ke ate ŋu encourage amewo be woawɔ dɔ together as a team and move the company's missions and visions to where they aspire to be. Eye woyɔ wo ŋkɔ, the moment woyɔ wo ŋkɔ, everybody becomes unhappy. Not because you are strict in ensuring that the right thing is done, but because we feel that you are a bad person, you give Okay. negative vibes. Do you think you will get that position? Even if you get the position, will you get the support to succeed? So your way of thinking, your way of life can hinder your progress. Okay. Let me give you an example. Some years back, I had some challenges with a few people online. Okay. And this is the reason. Mía fofo President Mahama egblɔ nya aɖe be ye develop dead goat syndrome. Okay. Eɖo ŋku nya ma dzia? Yeah. Ye wògblɔ nya ma ye meva gblɔ be because of nu ya wòkɔ identify yi ɖokui ta election ya wògbɔna yi ge elose ge because it is God that is using him, but because he agreed or he confessed by his own mouth that he has developed a dead goat syndrome. Okay. God does not use dead things. You must be dead to have a dead thing in you. A syndrome of a dead thing Okay. in you. Now, if you confess you are dead, God will sideline you and bring somebody. And I said, Okay. because of that, he will lose. People insulted me. They called me NPP man. Right? Now, they said all kinds of things against Okay. me and all that. But at the end of the day, the man lost the election. Okay. Okay. And again, when Akufo-Addo was coming into power, the moment they climbed that podium, Okay. and then he allowed that gospel musicians, those gospel musicians to turn the words of God in a song for him. I said they could have created a song for him. But the moment they use God's vessel, one thing is God's vessel cannot be shared by man. The moment they pick God's vessel to come and praise them instead of God, they have gone against God. Okay. They are in rivalry against God. And because of that, they will lose. Now, from that moment, when I started saying that one too, I said they are going to go through a whole lot of affliction because God has rejected them. But look at it. You have two people. One, all of them are wonderful people. Akufo-Addo was a wonderful man. Mahama was a wonderful man. But by actions and words, they are having spiritual entanglement. Okay. Okay. Now, a man comes and tells you, because of this, all you need to do is quickly repent and ask for God for forgiveness. But what did they do? They were attacking. Now, because of that, Akufo-Addo suffered in his reign. It was nothing. It was just because of the gospel artists that climbed his pulpit. So if Ghanaians had paid attention, they would have realized that anytime he made this utterance, we Okay. Okay. Platform Ghana, right? Okay. Now, that was God speaking. That was God telling you that, look, I have rejected him. Okay. So God is still speaking. We are the people not hearing. Okay. Okay. That's a comedy. And unfortunately, when We people like us begin to speak. If we speak for these people, these people call us members of these people. If we speak for these people, these people call us. So it's like we don't even want the truth because it is only the truth that can change things. Okay. As a government, you see, no true servant of God takes sides. Naturally, I may like one party more than the other, but no true man of God takes sides because that man of God is going to be the voice of God, the mouthpiece of God, the eyes of God, and the one to tell you what is happening so you can correct it. Okay. Menye afi ya yi me míele o gake enya ɖe kɔ nya ɖe kɔ vɛ. Ebe no true man of God side with one party. Ne ye me get to correctly. Yeah. Gake eya kpɔ mi le Ghana afi ya, mi le Afrika dukɔa me. Míekpɔ be osɔfo aɖewo nye party A, eɖewo nye party B, eɖewo li wo prophesy ne party A, eɖewo hã prophesy ne party B. Yeah. Le xema mea, míaƒe tometia nya ta me biabiam ɖa nye zɔzɔ ɖe Mawu ƒe sewo alo ƒe ɖoɖowo wɔnawo dzi. Nufia be osɔfo mawo wonye the true men of God oa, wo zɔzɔ ɖe Mawu ƒe plans wo alo ƒe ɖoɖowo dzi oa. Menye evi ɖe sia ɖe zɔna ɖe fofoa ƒe aɖaŋuɖoɖo dzi. Okay. Ta woate ŋu anye Mawu ƒe viwo gake woawo ŋutɔ ƒe agbenɔnɔ Okay. ese gɔme ɖe. Okay. Be ame aɖe me Mawu ƒe gbe sem oa, mefia be menye Mawue yɔe. Okay. Mawu ate ŋu ayɔ gake wòto numasemase ta ewò ŋutɔ wò mɔ dzi zɔ ge. Okay. Ta there are a lot of people we call fake, but they are not actually fake. Mawu ƒe viwo nye. Okay. Just that they are walking on their own path. Okay. Yeah. The question here, the be a question. Okay. Even as an ordinary person, Okay. is that the way of God? Would God want you to side? Because as a servant of God, if you side, the mistake here na when you because in your heart you are already one-sided. You may misunderstand it. Okay. Gake va wɔ be mi ame geɖewoa mi trɔ zu subɔviwo alo church members wo. Ta no nye be nanewo le dzi yi nenema, enya yi ke osɔfoawo gblɔa, mía dzi míexɔna sena. Ta míate ŋu agblɔ be o Mawu ƒe mɔe ma alo menye Mawu ƒe mɔ ye ma o. Mawu na ame sia ame susu. Okay. Ena ame sia ame ŋku. Okay. Ena ame sia ame to. Okay. Ne Mawu na wò susu, na wò ŋku, Okay. na wò to, ye ne ne kplɔ ame aɖe ɖo movi dzɔdzɔ me va gblẽ agbe na ɖokuiwoa, Mawu me ʋɔnudrɔ̃ ge ama wò ŋutɔe. Okay. Ma na wò example. Ye ma yewo gbɔna cathedral tu gea, megblɔe openly be cathedral mete ŋu tu go. Okay. Because menye Mawue wotu me na o. Ɖewo ko Mawu kɔ cover because wonya be Ghana Kristotɔwo sugbɔ. Ta ne yewo be Mawu ko ɖe, Ghanatɔwo ana yewo tui. Ye me be menye Mawu wotu me na o. Numa ne wotui vɔ wokɔ gawɔ nu gbegblẽ. Okay. Ta Mawu meda asi ɖe edzi o, mete ŋu tu go. Amewo dzum ɖe nya ma ta. Ye megblɔ na wo be menye nu yi te wonye dzum ɖo, wonye dzum because sɔfo gãwo wole board dzi. Okay. Yi te wonye dzum ɖo mese gɔme. Okay. Because ne wò pastor si ke be nenya be Mawu nu ƒom na, nenya be mema ne Mawu ƒo nu, wo create impression be ne Mawu nu ƒom a yewo senɛ. Ye wole nua me ke wò ɖevi sue ɖe nya ka gblɔm ne le. Na zero ɖe. Ese gɔme You ɖe. can't talk. Yes, so I understood where the Okay. people were coming from when they started attacking and Okay. insulting me. But you see, at the end of the day, I respond here now up to 24th August 2024. Okay. Sɔfomo katã le nuwo yome, yewo ya ta wonye dzu wo katã wosisi gagblẽ dɔe. Okay. Before 24th, I was Okay. Aka Reverend, nka yi na woame ti do gbe ɖa be ne wotui ne woyi dzi ne cathedral nava Ghana dukɔ me ale be Ah, Ame ame ake- gblɔ. mese woƒe nya me gake abe woƒe position afi yi ke ne lea ne le be na ado gbe ɖa ɖe ale be Mawu na atrɔ enua in favor of, I mean, the believers eh. Awo. Ne Mawu be megawɔe o. Okay. Mete ŋu yi ɖe mege ɖe Mawu gbɔ be ne trɔe na ame bubu. Okay. Edɔ srɔ̃vi ɖe. Okay. Edɔtɔe ƒe gbe wòsena. Okay. Okay. Edɔsrɔ̃vie menye. Okay. Dɔwɔlae menye na Okay. amegã aɖe. Okay. Ne mate ŋu agblɔ nya aɖea, ɖeko ma try be ma convince gake Okay. instruction amegã gbɔ wòtsona. Okay. Ese gɔme ɖe. Okay. Ta Mawu ƒe ŋkɔe le nuwo dzi. Gake nu ma no wɔe vɔa ŋukpe kɔ ge vɛ na Mawu. Ta Mawu medzi be ye associate ɖo ye ɖokui kple nua o. Okay. Ke wo ɖe ne yi gava gblɔ ne be o ɖo eŋukpe kɔ ge vɛ na woa, viwo ate ŋu abenefit tso eme ta woaxɔ ŋukpe akɔa. Okay. Okay. Ese gɔme ɖe. Menye cathedral tutue nye problem o gake ŋukpe ya cathedral kɔkɔ ge vɛ ya. Mana wɔ example. Okay. Lighthouse tɔwo ƒe pastor Dag Heward Mills amegã me ɖe kuku mawo me me bɔbɔ ɖokuinye Mawu ƒe ame ye. Ame ma edze be wòanya better than somebody like me. Okay. Ese gɔme ɖe. Now ne ame ma menya be ye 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 yetɔ ŋukpe ɖu ge le dɔ ma amewo ɖe ye wòva push ɖe. My question mark na me yi ɖokuia. See, the problem is along the line, we get carried away by the giftings Okay. of God. When people begin to praise us, when people begin to endorse us, when people Okay. begin to celebrate us, we lose sight Okay. of the one we serve. Okay. We start paying attention to ourselves Okay. and the crowd that follow us. Okay. And that is where we mix it. You see, we are servants. Okay. We are not the masters. Okay. And a servant always hears his master's voice. Okay. A servant always walk on the directions of his master. Okay. You see, there is a mission statement and there's a vision statement to the calling upon which God has called everyone. You walk by the mission statement and the vision statement. Okay. You can't do your own things. Okay. That the problem was that they were great men of God, Okay. but they were looking at their desire. And the Bible says, for men are ensnared by their own desire. Okay. The reason why I mentioned my bishop's name, Dag Heward-Mills' name, is that Dag Heward-Mills Church was built in the bush. Okay. The city came to meet it. Okay. Action Chapel, Duncan Williams Church, was outskirts of the Accra city. Okay. Today, the city came to meet it, and even the biggest mall is closer to his church. Okay. So, when you now join hands to destroy what they've used taxpayers' money to build, they mess it up just so people can please their ego, but cover it with Okay. God's name. God knows what you are doing is going to bring Okay. shame. And because you did not seek the counsel of God, you want to build a house for me. You will first ask me, which area do you want me to build? Is that not it? Okay. If it is really for me, you would ask me, where do you want me to build this house for you? Which area would you want to live? I would have to choose the area myself. You did not do that. Okay. And on top of it, on top of that, now, spiritually, Ghana, Israel, we carry the same DNA. We carry the same DNA. Okay. So it doesn't make sense when you have to go to Israel to carry a stone, expensive, ship it to Ghana to build a cathedral for God. Did God tell you that He cannot hear you here when you pray without a stone? So are you coming to worship God or stone? Yeah. Akpe le gbɔa nyamamle kae le asiwò nakɔ xlɔ̃ nu nɔvi aɖe maybe osɔfo aɖe si ke ɖewomahi mezɔzɔm ɖe Mawu ƒe ɖoɖowo dzi o alo is not working on the plans of God and you want to, I mean, advise that person, that fellow, you want to, I mean, counsel him in just less than a minute. What I can say is that when we walk with the Lord in the light of His word, what a glory He sheds on our way. While we do His good will, He abides with us still and with all who will trust and obey. Trust and obey. Okay. For there is no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. If we can trust God and obey His instructions and walk on His path and not walk in our own understanding, shame will not come to us. God will honor Himself. Okay. Thank you. Eye míaƒe nukpɔlawo, míaƒe nyaselawo, afia míegale egbe ƒe wɔnawo se ge ɖo nye yi. Ta midze agba ne mia anɔ ɣeyiɣia wɔm kple mí le gaƒoƒoea me. Míedze gɔme le Ghana ƒe time enye 3 pm to 4. Alo ma yi Nigeria, edze gɔme tso ga ene godzi 4. Eh, country vovovo. Ta midze agba ne ale midze agba kpɔ mí le ɣeyiɣia mea, midze agba ne miagawɔ mia create time le time la ne mía katã míaga adzro nyawo me nyateƒea, the truth ale be agbe ƒe mɔa naʋu ne mía katã. Eƒe ya mea, mele be míagatsi megbe le naneke me o. Ta meklã mi akpe Mawu ƒe yayra nenɔ mia katã mia dzi. Akpe. Ta srɔ̃ hã manɔ nye ŋu ɖe. Amenɔ megbe ƒɔ dogba na ame lo. Danye fɔ makpɔ. Ye ku gbe hã nenema wonɔ nɔ ge lo. Alele danye fɔ makpɔ. Ye ku ge nenema wonɔ nɔ ge. Ɖevi ame le esi o, nu katã sɔ hã mele ye ŋu ɖe. Amenɔ megbe ƒɔ dogba.